Karbi tangte Karbi kachesong puthot Nilip Chokihola High School pathu aklam mate ahongjai along longri longpat kacherai ameipi kapaman pon. Kachesong atumsi ke-un ma mate kacheplang atumsi ke-un ma pu asonsi ningkan ningkan nangchesonglet anta penang an a-Karbi atum methang longle phelang keche kebe atum aphan kipi kangtonte ajok penang an akesung kachetong nang jut un-e pleng un-e arnivang kachesong kangtonte asonsi puthot patumi niphai 13 arni Chokihola High School pathu aklam along mate ahongjai along longri longpat kacherai ameipi kapaman pon. Bangso ameipi kepatirpi pon Nilip Karbi Rong Asar amei atum patirpi ponsi ke-ongdung Nilip havar arat atum chetongdunsi rat ameipi paman pon. Bangso amei along jasemet Karbi longle phelang apharman kachesong thip mate kangtonte kesangse pin asong japo non kethurmi ove kimi pen Litsong Rongphar, Edison Tokbi, Angtong Ingti Kathar, Samson Ingti, Khelan Kathar lapen chesong rappet asong japo atum chetongdunsi Nilip ahavar arat aphan kosonsi methang longle phelang kacherai komji aphan cheroktok pen kedo kelang charidunji aphan than pachini pon. Tangte nelitum News Fast apherangke Budho Sing Hanse pen kachesong asong japo atum aphan karju pon ahut song japo atum kaningje alam le arju pon sinang. Kacheplang atumsi ke-un ma, mate kachesong atumsi ke-un ma pu asonsi, PGR, VGR pen danglok, mate aron re pen Karbi Anglong alongle kacherai het akeche kebe atum aphan ketharle nangji pu aningkan ningkan vanglet kachesong nonpu anta ilitum a-Karbi atum karju thekthe mate kachinine kachekrong atum dopiklang. Lasi lahaihui pen kachepajokji aphan, ladak ilitum prekjam hamphang asong atum jasemet, non bangso asai kedeng pon lake maduta chinilo, rat asong japo mate rat anok bepo pulote non amat ke, kethurmi ove kimi pen pulote, Litsong Rongphar lapente Angtong Ingti Kathar lapente Katsa pen alangli, Samson Ingti. Lasi pini abangke alanglitum ladak ke party dhorom chipupe pin pen, bangso la keche kebe aso non lapu Nilip Chokihola anat sitame keche kebe aso, nangbat bomlo, mate aphai nangbat bomlo pu pen ladak kacheroktok kedo nangji pu pen ladak, Nilip Chokihola arat mate dak, jasemet, Karbi Rong Asar amei atum chepatirpi ponsi alanglitum aphan ning kachethe ajok alanglitum pini dak, adim aklong an vang pen alanglitum dak rat ameipi sitame padolo. Lasi labangso rat ameipi along kopipi kosonson si deng pon ma lahaihui lamthe aphuthak, klardak pen kachiniji aphan non ladak, pini abangke, lake, isi hamphang asong, lake isi hamphang asong pu chipupe pinlo. Lasi ladak abang neli, alanglitum dak kachesong, kejapon abangphu atum aphansi nelitum lamthe isi neli arju pon pen nanglitum aphan pini labangso kachesong aphuthak klardak pen nangthan pachini ponji aphansi bor-i pon thupo. Pini nanglitum ladak Nilip Chokihola arat apharman nanglitum kopipi sai kedeng pon. Lahaihui aphuthak klardak pen nangthan pachini. Kechengsi ke Nilip adui ahoi alam. Nilip ahavar. Itum adui ahoi chichinine. Nilip constituency ahavar. Jongsi itum adui ahoi chichinine. Itum ladak lipute longle phelang. Kosonsi itum methang longri cherai kongpo. Nehem abidi kan anu kujok suri chichinine. Tene pai kola si kan taipo. Raikom nangji. Lasi itum Nilip ahavar adui ahoi rong asar atum kachinine nangji kenangsot. Lasi officers atum pen, gaonbura atum pen, Nilip ahavar a-border a-demarcation klem pameka nangji, lapen rong asar atum Nilip a-border chini pameka nangji. Alote Nilip alongle jongsi komane abang le pute itum chini nangji. First along. Akachesong lake East West Karbi Anglong Block office na, PGR, aphrang ke non-tribal atum. Karbi akhei candidate ba tribal akhei candidate atum aphan longle phelang aron re pen lapen ilitum Karbi akhei atum methang patta dokok dokok nangkacherai bor-idet, nangkacherai pi-et alam nang an aningkan chesong bom vang bom. Lasi labangso kachetong si pini Nilip havar arat atum sitame methang havar arlo adui ahoi, adui ahoi akesung abang ke nangle. Pi apot ma lapu neli havar tame, api ahoi alam abang ke aphrang pen tame dobom. Tame isi alam tame havar alam atum abang arki pathek. Lapu labangso Nilip havar ke isi kedukdet Nilip havar arat pina. Ladak kopi apot ma Nilip havar arat atum ke emena ajakong, kheti bati kachoklem pen kereng arat pina. Ilitum a-Karbi Anglong pen pangbarlo tangte Nilip havar arat ke chingjinso meme pina. Pi apot ma lapu tangte adom tin setame, lapu hi, Homri aphrang, oso abang prak jang, jang abang aphrang, nang, Nilip havar arat aphan kachiroktok amei pini kepangni. Ladak ke matha nangne komane ko tahai. Komane asongja atum je political ke-enlo, non election dok, apotsi lapuson athi ke-enlo pu tahai. Tame ahok lo, dak abang ke Nilip along pala. Lasi nelitum hala ningkan pharo doke lo, nelitum a-Nilip havar arat Borpung lapen Tarapung, GP GSO pusi. De, GP lapen GSO along ke, ha arat atum de, GP GSO lapen Inglong alam, Kolangso, Sarihoti, labangso arat atum kedam kevang sungpik. Sungpik. Athe keso ke-un-e hadak pe ba pensi nangchibu. Nangkrong pensi kevang. Nang isi nangchibu. Lapu-an kesung je tovar putuli ka. Tame non asorkar atum atovar. Isi pen matha lote sorkar nangthai avelo. Kasorsa dunji alam asi avelo. Isi pen matha lote. Nilip havar arat along, itum Borpung Tarapung havar arat atum aning ke arong abang ke, non asorkar atum abang ke, ningkan pharo pen akesung abang ke, pini nelitum joklo pusi. Sitame don atum, dak here meme ako kamon. Ilitum sorkar atum Karbi Anglong Autonomous Council pen Nilip havar arat atum, Borpung Tarapung, Borlangso, Sarhoti arat atum, Karbi atum kanghon kangjinso kanghon pen tong, aning aklong pen tong, arju meme alam. Ihin pen atovar pilo mepiklo choro nai. Ihin pen abang ke, ilitum lapuson helo atovar ke por pen jok hadak Borpung Tarapung lapen Borlangso, Sarihoti, anak Karbi akesung kachetong nangji abang. Kiri meme. Ahem ani tame pu-et. Athe hala dak ke engine akarkhana kabohai damji aphan sorkar atum lakha tanglo. Tovar ke por pen jongsi arong adon tin amekar do, tovar ke por pen kopilo komat atum la. Tangte laso atovar ke hadak engine kepudamji aphan, ser kepudamji aphan, ru kepudamji aphan si atovar ke ram lo, lapuson manmedet. Halabangso akiri meme dongkoklo. Lapusi Nilip havar arat atum abang ke, labangso akesung abang ke nelitum chechak un-e pen nelitum ke nohok kedam athai avelo, nelitum aphan nohok kedam athai avelo pusi, nelitum dak Nilip arat abang ke chiroktok amei dosi, thedung thedung kethek kere do, kethan chinong si, tangte company le vang sitame nelitum arat atum ke dak kuti bati kuti kereng, pini labangso Nilip havar arat along, labangso Nilip havar along, alang ro ili, labangso alang kejun si kephe. Labangso alang kejun si pini keklarlo. Pini labangso Nilip havar along le. Keche aso di Jain store pulo, Pankaj Jain. Laso alam ke aputhak. Pena dak ta kechokche thekdam long langdam pulote methang Karbi arat nangna. Lasi laso aputhak lason thakthak si hedi penang an prekjam havar along abang ke keche kebe aso aphan kacheraidun lapuson dopik. Lasi halaso arat atum aphan nangli ahin pen pilo than pachini. Je non kevangjilang apor along abang ke lapuson kopilo pupo ho, lapuson akasiksak, akesung kevang nangchetongtedetji aphan pura, nangli non la prekjam lapuson ke sai keklemdun atum aphan kopisi puji nangli. To, nangli labangso alamthe nangkarju abang ke mepik alam lo. Lasi neli nangkethakji lapen Solangdo Karbi arat aphan kepeklarji aphansi akesung dolo. Pi apot ma le putangte labangso alam klar abang arsikpik la. Jitu Pankaj Jain. Pankaj Jain lake alangli Marwari tahai. Jain, di. Pankaj Jain Diphu, Karbi Anglong, Diphu alongsi alangli akulat, Thedung Thedung akulat dolo, alangli Kralpoti lo. Labangso Kralpoti, alangli laso aukat mane ni Karbi Anglong along labangso ipaklang abangke, pini labangke, Pankaj Jain ajoine abangke solangdo Karbi Anglong Karbi atum aphan, ilitum aphan emahang kepangting. Athe alangli inut jongjong amonit si ilitum Sixth Schedule along nang longle nam un-e, nang ladak beha paper klem un-e, trading license alangphan pi un-e pu amonit si pini nang krol krol, pini nang council nangkepachikip, pini nang Karbi Anglong MP, MLA, CEM, EM atum aphan an aripak along akengpak arum along bikok pen pini council aphan langplot, Karbi Anglong arat solangdo arat aphan langplot, lapen EM CEM aphan langplot pen pini haladak ilitum department ahem kangkir dam chek ke lamsuk kali. Lasi lata no nangli nangkarju, nangli nangkarju ateng abang ta ahok ladak amena jongjong ta kali. Lake ahokpet pini neli kaningje kangtung ke political atum, politician atum pine arlo alangtum clash do, kachibohong do. Kachibohong do apotsi hem arlo la kachingtui ajoine hedi. Kachingtui ajoine si bahera nangchonplot lo la. Komane atum lason tahai, neli ahok he. Tahai pusi pulote ahok he tahai. Di, ahok tahai. Si tahai pu abangsi neli pudam, ladak ticket kachichi ajoine pen alam tahai. Komane poisa tangka ajoine tahai. Komane sakuri bakuri tahai. Labangso Pankaj Jain pu abang alangli inut ajakong horang chipharjang pen alang tala pon mat hala Joint Director office tala mariam chek, bondam chek. Pini ilitum matha nai. Pini ilitum lapuson si Karbi atum klem puson te hadak office pen hem nangcheleji ma laso amonit. Lo kapaloni sitame dak ke pati kachoklem pen. Methang mane dari kechung kachepangcho pensi, emena mena ang-i kachepangcho pen, kachepangcho si, emethang ahem ari chelana. Karbi Anglong Autonomous Council keseng ke Karbi aphan kelakomji aphan. Lapuson, lapuson paro kona mana atum, Karbi atum tangka ave pu chini itum. Na, latum nangchan bomlo. Lapen kephere meme abang ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong along lapuson angkangpi along jitu atheke laso patta kave ajoine itum company thedung thedung along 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 abang ke non ke patung lo. Amatsi Nilip havar arlo, Nilip havar arlo sitame ladak thedung thedung a company nangchibiji, amek nangchibi tanglo, sorkar ahin pen. Angring dotanglo. Angring dotanglo, keklem. Tangte Nilip havar arat ke pini council along tangko anlo sakuri keklem dunlo. Lapen department along sakuri tangko anlo. Hisap sitame bang pharo ta leji ma lele ma. Arat along. Ongdung a-Karbi ladak inglong aso binong lo, inglong kedo, inglong along si kebom re Karbi binong. Lasi inglong akhati keklem pensi kachepangreng a-Nilip havar arat. Lasi lapuson thedung thedung a-company along si Nilip havar arat atum chuturi kama mo katikuk avedetji ma. Hala bang kapuse meme kachirok tok kapuse pini ladak ke song dhorom chipupe pin. Pini ke komane asong amen ta tokte. Komane asong Nilip havar ke jong konta ave. 90% so se ke sakuri kali. Ilitum aning isi dora chirok tok nangpo kali putangte. Itum anutin tame bagan hihui pen si kering tangte. Mane ke sa bagan dopo. Mane ke anaros bagan dopo. Apotsi komane ke chek hala ilitum Karbi asar alam kedo. Kaprek kaprek. Inar bang panglo hemta. Aur musi tum sai ko chedi. Oso prak yang thoda phi prak kang. Inte nitum sai ko chedi ke lang ke nang so. Asar alam thi. Lang ke nang so. Lasi lang ke phalang no, lang ke tum ke, iya, lang ke phalang no. Ketheklong bang ke hala itum inchi de santi chome ma. Santi chome. Hala Bhilang along Bihari atum nangkecheng, Bongkong a-Bihari le nangkecheng kali. Inut banghini komane abari akhiti keklem komane along nangkedo si Bhilang chot tahai. Pini arni ke alangtum ongdung, ongdung aphai nangbat pini Karbi atum haladai atum rak kedet. Lapuson hot Nilip along ta, lapuson abang ke apuke ladak office atum chokchepik, ko amat nangli thang alam alun ave, nangli hem bon nangchek pu asonte, nangli hem nangcheleji ma, hala hem bon chek pen. Ilitum hian asonte ereng sudak tahai. Ereng su kali, nangli loge loge hem vanglo le nangli hadak hem kangsamlo mati. Kalang. Police aphan case hodai dam ting ai ni lo. Haladak nangli hem ingkir chek pen ke police SP masi vangsi nangliphan nangtum chek si ha hem kangsam nangvarlutpo. Dak jok ta chijok lunong lele. Ta pi apotlo ladak ke chini nangji, Arleng kethe atum si do, Arleng atum si keklem puke. Pi apotlo Pankaj Jain ke juipong ke. Juipong ajoine. Labangso alam klarvang nangjipo ajoine si patumi apor abang ke Karbi atum thurpak. Song kali de lake. Kalang, kalang. Majok asong mata dongri. Amukan lake Litsong ta kali, Angtong ta kali. Lake Karbi atum si kethur de lake. Lahelo kethur athe abang ke Karbi Anglong arat atum klardak pen chini nangji, inut Pankaj pu Pankaj Jain jongsi inutvet nang tala mari dam chek office nang department office nang tala mari dam chek hai pulo tangte hek pute Karbi atum thurpak pen pi apotlo Pankaj Jain akulai atum bon nam un-edet puke. Nang konat amonit lo. Nang Karbipi enlo, Karbipi padak her. Karbipi ajoine bang, Karbipi aphan. Okay. Nang Karbipi aphan ahele batsi do-an a-Karbi aphan nang-aplapji, nangpachilap, nangpavirlapji pu. Prothom nelitum nangchechek dunpo. Lasi labangso Karbipi aphan ta kipu abang ke, don tahai atum chini tahai, don rap tahai ta, nangliphan nangpuji abang ke, nangli la Karbi aphan nangke-apji ahele archak ke nangli chipamanri. Karbi atum si kithi inang nangli ajoine pute nangliphan nangbisar nangkokpo lake. Athe nang inut pen ajoine lo pini halabangso la-an ahahok kelong. Pini la-an ajakong nangchepherang. Lahelo pini longle phelang. Khei chipajok nangji, longri longpa chipajok nangji, khei itum aphan chipajok nangji. Lepo. Arat apharman, nangtum kopi pi, highway pu ta, Kechengsi ke Nilip adui ahoi alam. Nilip ahoi. Itum adui ahoi chichinine. Nilip constituency ahoi. Jongsi itum adui ahoi chichinine. Itum ladak longri phelang. Kosonsi itum methang longri chai kongpo. Nehema biti kan anu pujok si chichinine. Tini pai kola si kan kaipo. Raikom nangji. Lasi itum Nilip ahavar adui ahoi rong asar atum kachinangji kenangsot. Lasi officers atum pen, gaonbura atum pen, Nilip ahavar a-border a-demarcation klem pamekang nangji, lapen rong asar atum Nilip a-border chini pamekang nangji. Alote Nilip alongle jongsi komane abang le pute itum jok nangji. First along. Akachesong lake East West Karbi Anglong, Block office na, PGR, aphrang ke non-tribal atum. Karbi akhei candidate ba tribal akhei candidate atum aphan longle phelang aron re pen lapen ilitum Karbi akhei atum methang patta dokok dokok nangkacherai bor-idet, nangkacherai PS ko alam nang an aningkan chesong bom vang bom. Lasi lapuson si pini Nilip havar arat atum sitame methang havar arlo adui ahoi, adui ahoi akesung abang ke nangle. Pi apot ma Nilip havar tame adui ahoi abang ke aphrang pen tame dobom. Tame isi alam tame havar arat atum abang arki pate, lapu Nilip havar ke isi kedukdet, Nilip havar arat pina. Ladak kopi Nilip havar arat atum ke. Emena jakong kheti bati kachoklem pen kereng arat pina. Ilitum a-Karbi Anglong pen pangbarlo tangte Nilip havar arat ke chingjinso meme pina. Pi apot ma le putangte adon tin setame lo kapalon me tame dak ke kheti bati kachoklem pen. Methang mane bari bethung kachepangcho pensi, emena mena ang-i kachepangcho pen, kachepangcho si, emethang ahin kachelana. Karbi Anglong Autonomous Council keseng ke Karbi aphan kelakomji aphan. Lapuson, lapuson, paro konat ma atum, Karbi atum tangka ave pu chini itum. Na, latum nangchan bomlo. Lapen kethe meme abang ke Karbi Anglong atum mate Karbi Anglong along lapuson angkangpi along. Jitu atheke laso patta kave ajoine itum company thidung thidung along along. Along abang ke non ke patung dutlo. Amatsi Nilip havar arlo, Nilip havar arlo sitame ladak thidung thidung a company nangchibiji amek nangchibi tanglo. Sorkar ahin pen. Angring dotanglo. Angring dotanglo, keklem. Tangte Nilip havar arat ke pini council along bang ko-anlo sakuri keklem dunlo. Lapen department along sakuri bang ko-anlo do. Hisap sitame bang pharo ta leji ma lele ma. Nilip havar arat along. Ong ong a Karbi ladak inglong aso binong lo, inglong kedo, inglong alongsi kebom re Karbi binong. Lasi inglong akhoti keklem pensi kachepangreng a Nilip havar arat. Lasi lapuson thidung thidung a company Nilip havar arat atum chusuri kama mo katikuk avedetji ma. Hala bang kali meme kachiroktok apotsi pini ladak ke song dhorom chipupe pin. Pini komane asong amen ta tokte. Komane asong amen ta jongpon ta ave. Karbi ilitum aning isi dora chiroktok nangpo kali pu tangte. Kasi tangte si si ave tangte. Mane ke sa bagan to. Kesung pholok. Mane ke anaros bagan to. Apotsi hala ilitum Karbi asar alam kedo. Kaprek, kaprek. Ingnar bang panglo hemta. Aur musi tum sai ko chini. Oso prak jangthor aphi prak kang. Inte, netum sai ko chini ko chini lang ke kenangsot. Asar alamthe. Lang ke kenangsot. Lasi lang ke tame, kephalang lo, lake itum ke, itum ke, along ketheklong abang ke, hala itum ke sangti chome ma. Sangti chome. Hala, sangti ke cholo. Sangti nangji ke along, nangji pupe. Bihari atum nangke sitame lang roi lo. Kecheng ke, bisin thepo, tung Bihari le nangke kali. Lang roi ke imu ta ini komane abari akhiti keklem komane along nangkedo. Komane jongsi hem chikimji purite. Chumlo pini arni ke alangtum ongdung, ongdung aphai nangbat pini Karbi atum hala dai ke rak edet. Lapuson thot Nilip along ta.